Cara mengatasi kulkas dua pintu, airnya ngalir ke depan. Biasanya dibarengi juga penampungan air di belakang kering. Kita buka bagian freezernya, ternyata esnya ngepop. Setelah kita ukur bagian heaternya, ternyata putus. Untuk mengatasi hal tersebut, kita buang dulu esnya, dan ternyata heaternya pecah. Ternyata mengganti heater kulkas Panasonic pada dudukannya, susah juga. Ujung-ujungnya heater pun kita gantung aja. Dan ini aman.